cela usazise manje ba ngokupheleleyo amagama akho ya nje ukastare ngamagama akho. Okay. Igama lami nguWandile Sikhuliwe ngefani. Iphake kwezalali zaseThekwini. Ehala. Ngumthimvuni ke lo. Ukhathe nje bethu mafuza fulele njengelifu lemvula. Uyabona ngizilana namhlanje kuyanetha. Usho kunemini yana namhlanje isikelelekile. Uhlala lapha kuvi. Kwa V211 Khayelitsha site B. Yeah. Yeah. Okay, so since like kuku artists means as like Spanisa ihlobo loba amagama wabo bengibona abe yenyingo. Why did you choose to go with your nickname Wara shortened from Wandile? Angicela inyanga ogogo kakhulu ngilo ngwara so kona noma anaze ngisuke manje ekhaya ya wesere kuba ngibize ngikama ngene ngibize kakhulu ngwana so kube sengibuze kanjani so nakwamba mathathu wara so okay so the lyrics zengoma zakho ne like us drive through in track yakho yokuqala we go through all 6 of them the 6 big go C5 C5 yeah okay so kasixelele ngomona Brian why did you write that song what was going on ngomona zangabhalwe izintethe inyanga zangabhalwe wena kaya ngomona just la we ba mandami le studio man borekile man bo nyani fike studio xa nifike studio kuse kulando ku producer CJ kada CJ Barakeko fakho yena nozizi ukuthi lelo bephefuma nayo la ngona so go through beats up now Jesus kids but say the beats like kids nje senze something so ndinellandoka independent years esikhaleni so sigoba 3 beats nje just nje uzintroduce ngayo so sifumane le beat so sekhona ichorus apho kunoto so navela ikhalela nje bayithetha nikele umoya ngikhumbula kudala sasithanda ucula ingoma bakhona njalo sinathatha nje la way edibanisa aphuma yayo la so nje kanjalo. Okay, the lyrics is out there, so they're so connected, they're so implementing, they're so like they are variant. Like it seems like, but you still say this is your first project. So how long have you been doing it? Doing umculo actually it was uqala kwami uculo like emaking pop filter like so the record ingoma zami uqala kwami buza kanjalo kanye the whole beginning of your art as a film. Yeah, long story but I cut it short. Ekhaya ngikhula nomakhulu wami no-olito wami nebhuti lami bona we sebathanda umamela umculo yabo phayile so nami ngilangwe nanisemncane ngimamela kakhulu khona i-artist ekhona bamzoba kuthiwa ngumsawawa angifila nyala lakhethi leya yabo uli ngoma zayo lipantsula mos jayiva lawo so that's where uthanda lawo lomculo lakhula khona ke yabo abizwa ngumsawawa lawo even asajabeni sendihamba ndibetha nengoma kaLil Wayne mhlawumbe ndibetha yonke ndayazi ka-Eminem ndibetha yonke ndayazi so uthanda lomculo lakhula pha lakhula layiliweliyo ngo it's been years like too much years and then that joiner a group I think it was dala maybe 2000 soon yabo banja ngumjito studio sebenzula ngayo ngifaka ku group yabo babo yabo xa beyibona potential yabo ke art so inibahamba bayami yabo so ndajoina ne groups kanjalo so ever since then ngijoine eza groups oko kangiqhuba ne art oko kangiqhuba ne art but ngaculi then but ndiyazi ba nandi yakwazi ucula but oko ngiqhuba nje art all the way till 2018 ke ngoku
sidibana no 2010 asi 2010 sidibana no Tap Blacks kwalo mjito sidwesha wanthatha bayinonsapha eBlack Moses yabo so fika phana ngayika ke le group leni yabo because kakhala ngayo ngosabe most culture yawo khala ngedance mosibona xa ufike phala fumanise kuba yo yabilwa apha abantwana bafit yabona afiti lawo yabona niyaqonda yo amagqala yabo mina ngithole nje eziphuthunana mara ndafika pha yezibanje fika ndafika amajita eqola ibhaka phethe into zopractice anda namaxayo wambhaka phathe into zami zopractice yabo manje ndafika pha nangene kanti bendibuza bendisithini amajita ndabona yatshintsha ndafika ndatshintsha na amajita ayenyuka nami ndafika ndenyuka amajita ashaya igwitshu nami ndafika ndahlabela megwitshu amajita ayadansa nami ndishaya amidance ndabona uba hamba ndikhululeka mosileyo ever since then 2010 hayi ke yonke le minyaka oko bendihamba neBlack Moses till now yabo then 2018 that's when ndiqonda uba no man ndawava amajita ayacula maninzi phandle siphaza siyilawile yabo ophizo omaningi yabo ezasikhathi and then yayiphuma laweni yani hip hop and I was like usandise uhlala lapha yabo ndikhula apha phambi kwakhe ngiyambona why can't manje ngakwazi uyenza leyo yabo uthi ngino ngayenzi lwengxaso ka ayenza leyo na 2018 ngaqala nangena ngapha kwi-record label lapha ko-Y kuthiwa yi-MJ Records that's where iqala kwami ke ngokucula emayikhini yabo qala ngicula emayikhini ngapha e-MJ Records so sacula pha 2018 2019 actually because ngafika 2018 31st kuba kuzaqala 2019 yeah so yeah long till now. Okay, I think we'll allow a few from Balimi Blues. That's quick, so what a beast. Sure, good. Yeah. Nginombuzo nje1. Sure. Uke wabonakala kwi-angels of poet. So umbuzo wami uthi okay, uke wabonakala emculweni then wabonakala kwi-angels of poetry. Now you back kule industry emculweni. Now umbuzo wami uthi usaqhubeka nale poetry still you have a poet. All right. Kwi-Angels of Poetry bi-collab yam as uTawara kube Betty Gubu waziwa ngoba Betty Gubu and nokucula marathon nabo wise so bathatha mina as instrument yabo ba combine ne-poetry yabo nezamuzezenza phaa so ndijoyine kanjalo mna phaa azange ndishiye umculo yabo ndithini bandajoyina kanjalo kwi-Angels of Poetry yawo so zange ndiyeke ntoni kwathini but ndisaqhubekeka nazo zonke eziweli yawo anani abathi ndidlulile na clear sure. Molweni, mna ndinobuza uba as uqale 2019 icula ne and then you said this is your first project, why now? Yintoni eyenzekileyo qonda no this is the time. Omnye umbuzo To the time. kaloku omnye umbuzo uthe umona ne wenzeke njani sivile sonke uba wenzeke njani Yeah. so uthuze njani uba abe ngoqala kule EP yakho. All right. Sithathu No, you phendula don't. phendula lethu because olinoduda on All right. Mr. Okana, anybody fast? why now, Why now? what happened All right. waqonda uba Mandenza the Yeah. project. It wasn't meant by my build a project, ne? From 2019 when I combined that so utastina wathutha uproducer wethu ne wahamba wehlala ePlate yabo so wandishiya ke ngoku emajikeni kwi-What's My Name production yabo as kuba bebesebenzisana so wandishiya pha so xa ndifika pha ndithi emajikeni no sabana ke no ndine project endifuna uyenza yabo because ndandikhe ndakwi-crew okokuqala yamagilo no phaa eMjoreni
so izinto zahamba kakuhle phaya ndaqonda uba no awubibheda mna xa nokuhamba ndedwa ndibayisolo yabo so ndayaphaya emajiteni so amajita kanti ku-extend nale project ifuna uyenza titled Isikhaleni yabe ibiyi-mixtape so kwenzeka ke ngoku okwenzekileyo kwakrasha ntoni ekuthiwa leyo hard drive kwakrasha hard drive so zonke zangoma zaya down the drain so I had to re-record ezinye ingoma just nje fuba mandikhuphe kuthiwe ndikhuphile kulo nyaka because oko ndandithembisa ndisithi ndizawukhupha i-mixtape that's why isiqala. Question number 2 Mona ne bengiyisibeke kuqala because Mona incwadi itrack yokuqala kuzo zonke ezi-tracks yeah itrack yokuqala kuzo zonke ezi-tracks so that's why noma mandambi nayo because seyiphume nophuma abantu bayayazi so that one last question was because as Wara Beast before Wara SA so usuke njani yakwara SA it's because connection leyo emculweni wakho okanye wena personally okanye it's just staying around the place. All right now okay unophinda clear ndingathi Wara Beast was a name endalithiwa for thina ngabanye abantu most of all abantu xa ukhangela igama lomculo kubona xa ukhangela igama lomculo kwa biza bani na Wara ngifakele name baba nithi ngoku abantu abandibiza Beast so from the Wara Beast way Beast yani for me like xesha India because bandakhumbula at that time sasicula motherfucker yahlabe ingangeni ungalikaka so yaqona no andikho nje yabo simane but la olaxinzelelo la influence at that time binyanze into yoba nam ndantule ngela hlobo if bengathule ngela hlobo benza umawiki so after ke ngokwenzekela nto uba sasinahamba thini hayi uba mandihlale phantsi ke ngoku ndizibone ndizifunde okwam uba ekusele ndizawuthini ndihamba kanjani eyiphi iroute yabo so ndatshuza ke ngoku le route ndihamba ngayo nomculo wam so ndadicide into yoba uBeast lo urhabaxa mandimkhuphe ndimlahle ndishiye uWara ndifakele nje u-SA so yeah njalo nami ngicela ubuza ngoba ngeyiphi mhlambe yona ngoma ibinzima uba ukuyenza in terms of like uba ukuyibhala bile track egqibela esiphiwe sakhe mhlambe ngokucacisela uba why because kanye bintu wayebisenza iprocess yakhona the process ne yeah last year ne 2021 was no 2020 last year September I think phakathi behlali meri mosile kist birthday sathathu ngabela mayibona lawo and span at that time COVID mari phakuma span bandika imali ibone lawo ezamali ezingenayo khwaxa 3000 22,000 so ndazonwabisa wena tayambona ngiyabona uthengele iway sikhupha nemeli yabo kathi yabo so siyabona mose strapini bone mili athi yabo hlale mili so there was this guy that time khola nayo from Zupana Science so it was a Chinese song so it was a Chinese song semncini na yabo so dikhona le out yabo so the out lena days before kwenzeke lento ndiya invite uba mayizindlini yami yabo sichaye okapepi yabo sichaye okapepi zawuyibona manje siza ne-flavor sasine okapepi sichaye okapepi lawo yabo inkama ivala mos yabo so yena manje xa ufika wajonga phaa waqomba khe ngathatha phaa ngathenga imali ne impahla kamjita le yabo grand impahla le yabo ndandimnika mos nempahla yami ukuba afford yabo lawo yeah but wayenza yena yabo hathi afford grand uyibona we grand we afford
yabo la wenje phila ngize yabo so ngala weekend kwenza ngalento sipena uya embandleni nemile yabo sima sipena embandleni nemile yathanda ubone i-caps kuyo mosumjika akhona i-caps uthanda ubone kanani so siyabona imbala nomele yabo so thihambe ubone i-caps kuyo as usual anyana umjiki anginikeps nyana khasa ngohola ke uba ama igama lakhe lithera yabo hlala pha komstratini so andikithwala yam siva ndivayo xa sifika kule mbandla nemike hayi senzile yabo ntontontontontontonha siqale kithi sinokutshwala umngakanani nawo ezakhiribhek ntono nepolisi ithumi nekhiribhek yakhe nebhodi yakhe bone zawe sasifaka phansi kwibhithi ya sicela uba sele weekend sokonwaba nyhani kubona lawe nje kunwaba alright bekwingqondo ethi hamba kuyabhora apha mama sihambe semfuleni itsho imile okay nam kudala ndifuna ubona ihrotman yayo mani yabo nayo kudala ifuna undibona ntontono hamba ndiphulaphi mandiye mani yabo mandiye mandiqane esibili mandiye nyhani ivayo sifayo uquzele sifayo sifule phaa kwesakho umjita fufufu yabo khwela iteksi nyhani mfuleni ngomso ekuseni ngena ikhona mina ingene itshile ujonge nje ntoni ingene itshile hayi xolele sabalesho bathi hayi nyhani ingene itshile nina namehla amakhumsisi wakhe tshile nyhani ina nyhani ulethe lalile olida ntoni what okay ebelo we thatha iteksi semntana fona ngefishbone arayithi ngefishbone fona ngefishbone sabasilanda ngeteksi nyhani story short fike nyhani shile endlini bumla what ketho yami yonke uyibhidi yami phansi ansidamani andiziboni impahla bona xa kushile yabona iteki mhlawumbe khona iteki zakho uyabona iteki isoli yayo mani akhona isiti lento apha khona nengubo nje nebhizinana ke yabo hama ndithathile izileya nyani iphithiphithi sifumane istori hathi bani wenzile nolethi yamva mosibonitshebengene yabuza yeyi ngubani gcwala yabo so yatsha kanjalo iphotho yakho so laqona eyangicabukisa leyo because kuthiwa hayi enambi ngomuntu ndinguye nathi nice kakhulu andimosha ibali Mhlawumbe nibuyisele then into enze nzima uba uyibhale ngoba uyibhala ubucinga lezenu ucaphuke kanye exactly andazi bazawuthini ubona we ndiyafuna umconfronta but andikwazi andikamconfront nangoku kubuza nje qha vele bona abana mhlomba nje bona ngoba ngenye imini azendifake yabo qha andingilonge yabo so la wewe nataka ukunzima ubhala kuba the emotions siyayibona i-relationship yakho RIP yeah bra but siyafuna man not do craft engomeni kanti ayithethini usazise khona ngiyabala there was that nigga Gina. No, that nigga was my bro. It was my bro, like bro, like way like close level. Because umjida yena wathi banami dlala ibhola, bedlala ibhola both boys. Nana ucheese boy, mzotari kale. Kuma njengoba ethenga amagama mpilo kale. So, la mini badlala ibhola pheze lo mazamba njalo kuyaliwa. Yabo so ndibukele lungu ndama ndizile so mjiki uzonibona ngemini idlala ibhola pha yabo bayazi ngifike nyani kamnandi andindiza nje ngizifana nyana lo so mjika wanganywa lawo so sabonda lawo then yo sadala sonke lawo sebancane kakhulu sadala sonke introduce to family yakhe hayi ke mna ke ndasuke ndabona isister yakhe such uyayilonto yabo so yayila relationship njalo introduce na ku with the art bona
uye wazithuthisa kwi-art thanda umculo kakhulu and then yo saklikha la wenomjida. So i-relationship yami nomjida it's more about yeah art. So like sure Yeah, kulata wana ngicela ukubuza la. Judging by EP yakho yesiqalo, it's kind of personal. hey The way ingoma zakho ezivakala ngayo personal. So kwabanye abantu I know kwazeka straight uba wena emculweni ukhipha njani because kaloku uthetha ngolife wakho ku-EP yakho. So into endifuna ukuyiqonda mna singabanye abantu ke ngokutawala asitakwazi straight emculweni. So which gender wena oyenzayo? Ingaba elside uyenzayo lo personal life vele uzicula ngalo okokoko okanye ikhona enye indlela oyiyo thina esingekayazi? If ikhona tawala siyilindela mina. yo bro, I got too many styles. Never essay. I'll full talk. I've got too many styles. But ubu real bama buzuchinja. Uyabona ta. Andizuthi ndinomoto ndingenamoto. Uyabo? I'll talk about the situation ndikuyo, kule ndawo ndikuyo, nangendlela ubomi endibona ngayo, kule ndawo ndikuyo. Uyabo? So lyrically, I'll always be real as Luara Zinguyo. Mara, genre wise, I don't want to say the based on certain type of genre. Yeah. Nah. Ndibetha konke mantami. If ndivuke ekuseni ngoku ndisithi ndifuna ukwenza igqom, ndizawukhwela phezu kwegqom. Uba ndithi ndifuna ukwenza ipiano ikusasa ngengomso, khwela phezu kwepiano. R&B it's yonke. Nanoba ndiphendile ke. Sure. Ima isapra. Kalibana. Mina ndifuna ukubuza but into eyi-one kule project yakho ne ihlobo oyiphotreya ngalo yeyiphi i-impact orhalela ubana uzuyibone after yonke le nto eziyenzile? What impact ofuna uyibona ngale project yakho? Ne. Okay, nice. The project yami it's all about numbers mostly. Into endifuna uyibona which impact ezoyinika abantu okanye mna myself, mna both ne. Ndifuna abantu babe real ngokuqala. Ndifuna abantu bazithembe, yabo babe confidence uyabazenzayo. Noba intoni oyenzayo ndifuna uhlale utrue kuyo and then ungayiki. You understand? Andifuna uxoka mna yozininzi ndifuna uzibona yabo kum yo. I wanna be big, bro. I wanna be big but ndihlale apha eKasi. Yabo, ndifuna uba mkhulu, ndihlala apha eKasi, ndikhulise nabanye abantu baphi baseKasi. Yabo, ndifundise yabo life most into endiyenzayo most of the time ndifundisa abantwana abancinci. So eyona impact enzama ukuyizisa abantu bafunde life. Yeah. Okay. Kule EP yakho xa sisithetha i-project ke ngoku ufeaturisha mntu eyi-why? Why him? Why not me? Why not him? And then, and considering what's my name, banintsi abantu bakhoyo but wena sibazi uba uzolentuza yena. Why? It was never planned uba mayibekwe olu hlobo but project yami isezawuphuma at that time isenzeka la crush. So I've already had a track music. Both tracks besezipikiwe zona bezingeka khange zicrashe lezo both tracks. So I had uba ndigcwalise at least abantu bafumane more.
ezinye ke ezi tracks nazo like kunjinji ngoba zezona tracks ezisindileyo ezo manditsho zezona tracks ezisindileyo ezo so ndive ndathatha pha adibanisa nje ndadibanisa yaphumile so benginalo ixesha loba mandiyothatha uDr Dress noma uDr Baluka ya yomthatha pha ndithi makalawezi akafaka ivesi because ixesha benginalo because bendifuna khawuleza iphume kwenzela abantu bayifumane so lixesha benginalo that's why uzizi oke bekhona Ahora from now, yeah. Nah, bado. From now, kubingenzikanga ilaluka i-project yami ethi isikhalile ndivuwa akungenza yona but yenza ine-form ekufana nale isiqala but ngoku not anymore ngizayitshintsha ngenze ngenye indlela more kasi, more young, more vibe to it yabo and sizanqonqoza suka apha ndiyanqonqoza big time yabo iminyango mininzi apha ndiyabona yabo phana Cape Town yabo sizanqonqoza radio station, TV, videos. I'm planning to do videos. Jay, anything to put umsebenzi wami pha emephini. Okay, so asazise ngonjinje tra. Sorry. Yeah, I'm like as if sidwela personally kakhulu but for inspiration Ngikongeza ba unjinje unansika ungumntu amanyani igama lomuntu amanyani okanye just a concept so igama elindinikelo igama elithiyelo uyena kaloku khona around khona around uzawujabulisa ngohleka music-wise, yeah, because obviously she played the people who, you know, in this music industry, in this music step to take it through. Can you describe those kind of musicians? Wow, Monji. Umbeim. Bora, beito. Monji. Lantu. Masekba. Ngicela kube senza le project. Yabo. Isikhaleni. Yabo. So I had tracks novezi 14 climate state. Yeah. So ngiyazibhala yabo. And then ngihlala by 2 weeks. Ngihambe ngizavela athi kuse. Yabo. Tjhatha ubhale ngo. Hayi fundini uqhubani la track leya. Nansi lokucula apha into. Yabo so ngihambe ngisolo encourage back say bhala la track for le. Yabo. Oh konoba mhlambe because ndathanda ucula manje. Oh konoba sizi. Ngiyoboloza nje ngilanda ukuthi uyimandi baby yo ibhale la line yabo so yang encourage yabo la uba aqhubeke yabo la musical why yakwazi nokukhaba mhlambe xa siya kwi shows mhlambe ku shows lapha uyanisupport ahambe nawe like angikhaphe yayondibukela ngiperform naphi napho ngifuna khona in terms of the art, music, solo kuhamba nayo. So, lola thanda. Iyashada iqhatsha layo le. Okay, ngeyiphi yona ingoma obuyithandile ukuyenza since ivile yona ibinzima uyenza. Ngeyiphi yona
qonda uba okay ngaske ndiyiphinde okanye i-remix yayo mhlawumbi since uyithanda ke andifuni uxoka nje not like nditheni kanye theni yabo eyona fake leyo uyirekhoda yonke session yayo wenjini suka yabona itrack yayifikela kamnandi kanti adabhukha istudio kuseka nje ejita yami cela manje uzestudio mantayami manje funa ulisa lekwini itracks eziyi-2 kanti ndifuna ukuletha itracks eziyi-2 so mawela yaw fike nyana xa ndifika phanje umhleli yedwa kamnandi kamajepa kamnandi yedwa hala me faka i-beat aqala ngaye kanye unjinji lowo qalela nambetha one way run through nje kamnandi clean dala nimrehesa sithini athi yabo lento niperforma ngayo yabe ngibetha kanje fa clean kamnandi yaphela ngongoku bayimasterisha kwangoku aqonda uba nayo hayi le track ngiyithanda sabetha 2 tracks la mina uqonda awujida hayi okay mhlambe ngoku sicela like umyalezo mhlambe onganawo to abanye abantu abatsha abaserhalelayo to nabantu sebesele besenza qha ngathi mhlambe bayabhideka yabo ngacebisa uthini kwabo nomngqosho so yabo be yourself take risks, ask for favors if you have to. Yabo asinamali sisonke yabo, so ask favors ngoyiki yabo sisapusha, ask for favors. Benesibindi benesineke bekezele yabo, izokhulu yakho uzithembe futhi uzithembe umthembe craft yakho. If nawe uyacula uyithembe craft yakho, believe in your craft, and always rehearse yabo yonke iwe rehearse, ihlalele phansi yakho xa uzoyenza, nantoni na have a group of people othetha nabo yabo, enicebisana nabo yabo, kwenzela baba guide through lento ufuna uhamba kuyo yabo. Akho nto ibalulekileyo njengabantu abakusapotayo, abantu aba-around wena abalulekile kakhulu. So zithembe manje yabo, lento uyenzayo one day ile yabo, lento uyenzayo mhlawumbe yile eza kutyisa ngenye imini yabo. So ungagive up, ungalahli ithemba. Even abantwana abancinci, please stay in school guys, don't do drugs. Sinobhuti abangamaparapara phandle, please don't do drugs. Masoja, stop abusing women, my friend. Stop abusing women, my friend. good about that one. Yeah. Ngosini.